Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Ta'zim wa ikraman yang mulia Imam Besar Barisan Muda Umat, Ayahanda Teungku Haji Muhammad Yusuf Awahab atau Ayah di Jeunieb. Alhamdulillah, ka na di tengah-tengah kita bersama. Selanjutnya yang kita hormati Ketua Umum BEM UU Pusat, Abi Jeunieb, alhamdulillah juga sudah hadir di tengah-tengah kita bersama. Selanjutnya yang terhormat kepada seluruh pengurus Dewan Pimpinan Daerah Barisan Muda Umat Kabupaten Aceh Utara, alhamdulillah berhadir, kamoe hôi Teungku Syifa, nan lheueh Teungku Muhardi. Beliau adalah sekretaris daerah atau sering kamoe singkat sekda, setingkat dengan sekda inoe di kota atau kabupaten. Selanjutnya, kepada seluruh jajaran kepengurusan tingkat daerah yang kami hormati. Yang kami hormati, Muspika Kecamatan Syamtalira Bayu, yang terhormat Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil atau yang mewakili. Juga yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée, pimpinan dayah dan pimpinan balai pengajian yang ikut berhadir pada hari yang berbahagia ini. Selanjutnya yang terhormat kepada seluruh hadirin, hadirat, kaum muslimin dan muslimat, para undangan yang ikut hadir menyemarakkan atau mensukseskan acara penyerahan kunci rumah BMU WPU 090 atas nama keluarga daripada Ibu Heni Yanti Amiruddin, Gampông Blang Patra, Kecamatan Syamtalira Bayu, Kabupaten Aceh Utara. Dan hana tuwoe cit penghargaan yang sangat lambung kamoe sampaikan kepada pengurus Dewan Pimpinan Wilayah Barisan Muda Umat Kecamatan Syamtalira Bayu yang terhormat Teungku Basri Abdullah serta seluruh jajarannya. Untuk mempersingkat waktu, izinkan ulôn tuan melaporkan laporan pertanggungjawaban pembangunan rumah BMU WPU 090. Sebelumnya, kami memohon maaf atas keterlambatan karena jadwal poh 10. Nyoe karab poh 11, ya. Terlambat kon karena nyan mawe. Kon tutai ho jalan bibir raya hanya kerja. Muiho, padahai nyang pat jalan na lagak. Wot-wot, iho keudeh. Phon ka leupah keudeh. Dudoe yue gisa lam ralikeue keudeh. Ipeungeut lé Google Map nyan. Jadi, mohon maaf atas keterlambatan kamoe. Selanjutnya, izinkan ulôn tuan melaporkan laporan pertanggungjawaban pembangunan rumah BMU WPU 090. Perlu sebelum nyan perlu kamoe sampaikan, rumoh BMU 090 sang lheueh Januari 2022. Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September. Beulée kureueng ka. Jadi, di 8 buleuen baru tampok serahkan. Padahal baroe dua uroe nyang ka u likot meuseurahkan rumah 102 di Jeunieb. Dan uroe nyoe rumoh BMU ka rumoh 105 nyang teungoh penggalangan donasi, yaitu di Aceh Tengah, yaitu daerah Takengon. Insya Allah, seperti biasa mungkin untuk panitia pihak DPW akan menyediakan kotak infak untuk geutanyoe galang donasi untuk pembangunan rumah BMU 0 atau 105, yaitu di Aceh Tengah. Selanjutnya, untuk mempersingkat waktu, karena watée pih memang ka teulat, langsung lôn tuan laporkan laporan pertanggungjawaban pembangunan rumah BMU WPU 090 atas nama milik keluarga Ibu Heniyanti Amiruddin dengan status rumah anak yatim di Gampông Blang Patra, Kecamatan Syamtalira Bayu, Kabupaten Aceh Utara sebagai berikut. Adapun donasi untuk pembangunan rumah ini tidak seperti biasa, yaitu dalam penggalangan donasi. Tapi ini tanpa kita buka donasi, dengan kita anggarkan anggaran yang sudah ada. Adapun perincian pemasukan atau bersumber dana sebagai berikut. Yang pertama dari jamaah pengajian Ketua Umum BMU Pusat Abia Jeunieb di Dayah Fahmus Salam Medan, Sumatera Utara sebesar 21.100.000 rupiah. Yang kedua dari BMU Brunei Darussalam, negeri jiran geutanyoe, yaitu nanggroe Brunei Darussalam, nanggroe Sultan Hasanul Bolkiah, sebesar 30.682.000 rupiah. Yang ketiga dari Teungku Fahmi Ude Alfa Jaya Bayu sebesar 2 juta rupiah. Yang keempat dari Safari Dakwah Ketua Umum BMU Pusat Abia Jeunieb di Gampông Blang Cot Baroh, Bireuen, sebesar 4.108.000 rupiah. Yang kelima dari Safari Dakwah Ketua Umum BMU Pusat Abia di Gampông Kaya Jato, Teupin Raya, Pidie, sebesar 2.565.000 rupiah. Yang keenam dari Safari Dakwah Ketua Umum BMU Pusat Abia di Gampông Tong Peuding, Kecamatan Titeu, Kabupaten Pidie, sebesar 1.239.000 rupiah. Yang ketujuh dari Safari Dakwah Ketua Umum BMU Pusat Abia di Gampông Seulu Timu, Krueng Geukueh, sebesar 151.000 rupiah. Jumlah mandum jumlah semua anggaran masuk sebesar 61.845.000 rupiah. Jadi, jumlah semuanya 61.845.000 rupiah. Adapun pengeluaran sebagai berikut. Jumlah total dana yang keluar atau untuk realisasi anggaran untuk pembangunan rumah ini sebesar 60.638.000 rupiah. 60.638.000 rupiah. Jadi, sisa dana atau sisa anggaran yaitu 1.207.000 rupiah. Jadi, sisa anggaran ini sebagaimana biasa akan kita peruntukkan untuk pembangunan rumah BMU WPO selanjutnya. Demikian yang dapat ulôn tuan sampaikan, lebih dan kurang apabila na kejanggalan, tolong diperbaiki bersama, dikoreksi. Selanjutnya, kita minta sambutan dari sepatah dua kata dari Ketua DPW BMU Syamtalira Bayu, yaitu Teungku Basri Abdullah. Pada Teungku Basri kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Puji beserta syukur sama-sama kita serahkan kepada kehadirat Allah Subhanahu wa Taala atas rahmat dan hidayahnya sehingga geutanyoe mandum-mandum ka jeuet tameusapat di gampông Blang Patra nyoe, yaitu dalam kegiatan penyerahan rumah BMU WPU 090 untuk anak yatim di rumah yang ada di hadapan kita bersama. Seulaweuet beuiringi saleuem hana tuwoe cit keupada junjungan geutanyoe Nabi Besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, al dan sahabat beliau sekalian. Yang sama-sama kita muliakan, terutama sekali kepada Imam Besar Barisan Muda Umat, guru kita bersama, Teungku Haji Muhammad Yusuf Awahab atau Ayah Sop di Jeunieb. Selanjut jih, yang sama-sama kita muliakan, Ketua Umum Barisan Muda Umat, BMU WPU Pusat, Teungku Muhammad Yusuf M Nasir atau yang lebih kita kenal dengan Abia di Jeunieb. Juga salam kemuliaan kepada para alim ulama, pimpinan dayah, pesantren, teungku imum gampông, dan mandum-mandum gurée nyang na dalam kawasan gampông Blang Patra nyoe. Yang sama-sama geutanyoe hormati, Ketua GPU Pusat beserta jajarannya, pengurus BMU Pusat, pengurus BMU tingkat daerah, dan pengurus BMU tingkat DPW-DPW yang ada di Kabupaten Aceh Utara yang telah berhadir nibak uroe nyang mulia nyoe. Kemudian penghormatan kamoe kepada Muspika Plus, yaitu Bapak Camat, Pak Fatwa Maulana yang ka hadir di tengah-tengah geutanyoe. Terima kasih, Bapak. Kepada dari Polsek Syamtala Bayu atau yang mewakili. Selanjutnya kepada dari Puskesmas, Ibu Kapus yang ka hadir beserta staf dan jajaran gobnyan di teungoh-teungoh geutanyoe. Dan hana tuwoe cit kepada Koramil yang mewakili di sinoe adalah Pak Usop. Dan para imum mukim nyang ka hadir di teungoh-teungoh geutanyoe. Dan penghormatan kamoe yang cukup lambong kepada seluruh donatur pergerakan BMU WPU, baik yang na di dalam nanggroe ataupun di luwa nanggroe. Penghormatan kamoe kepada Geuchik Gampông Blang Patra yang setinggi-tingginya, beserta kepada seluruh perangkat atau jajaran gobnyan, Ketua Pemuda Gampông Blang Patra cit, hana tuwoe cit kamoe bri penghormatan yang setinggi-tingginya, beserta kepada jajaran gobnyan yang telah berbuat banyak, berkolaborasi dengan BMU Peduli sehingga sampai hari ini kami telah melaksanakan acara penyerahan satu unit rumah layak huni kepada saudari kita bersama keluarganya di Gampông Blang Patra nyoe. Tanpa bantuan geuchik gampông dan aparatur, mungkin rumoh nyoe han teudong bak uroe nyoe di halaman geutanyoe, sebab saudara geutanyoe yang menerima rumah nyoe uroe nyoe adalah jangankan rumoh, tanoh pun tidak punya. Itu yang perlu kita pahami. Berkat kerjasama dan perhatian dari aparatur Gampông Blang Patra, alhamdulillah dengan sumbangan bacut teusapo ka mampu geubloe tanoh lé aparatur, di aparatur Gampông Blang Patra, untuk tapeugöt rumoh nyoe untuk taserahkan kepada anak yatim tersebut. Semoga sumbangan pengorbanan yang ka dilakukan nyoe menjadi amalan tambahan bagi geuchik aparatur gampông nyang na di Blang Patra nyoe. Inilah kepedulian sosial dari BMU WPU yang geutanyoe harapkan. Yang BMU nyoe ingin tatanamkan rasa peduli sesama untuk kegiatan yang lagée nyoe rupa, yang mungkin kegiatan lagée nyoe hampir punah. Ha, jadi dengan na kegiatan sama-sama peduli, alhamdulillah geutanyoe mantong jeuet takerjasama. Kemudian ucapan terima kasih cit kamoe ucapkan kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat yang ka hadir inoe, hingga terlaksana acara bak kegiatan uroe nyoe. Untuk taserahkan rumoh BMU WPU 090, baik kepada donatur yang di dalam nanggroe ataupun di luar nanggroe yang lagée lôn seubut bunoe. Semoga kegiatan nyoe berjalan sesuai dengan yang tanyoe harapkan. Jadi dalam hal nyoe kepada sekjen yang perlu diketahui, donasi tetap di Kecamatan Syamtara Bayu atau Aceh Utara, yaitu Puskesmas Syamtara Bayu adalah donasi tetap. Setiap rumah yang geutanyoe buka donasi, staf Puskesmas Syamtara Bayu selalu hadir. Itu yang perlu dicatat. Ya. Teungku-teungku dan umi-umi yang kamoe muliakan, meunoe kheueh pergerakan BMU yang mudah sama-sama geutanyoe takalon bak uroe nyoe. Mengajar kepada kita semua untuk mau bangkit bersama, untuk saling menolong dan peduli antar sesama. Bacut-bacut teusapo, tasumbang dana, hana terasa, lheueh tabangun saboh rumoh yang membutuhkan. Dan bacut-bacut sapo, tatem meukeureuja, insya Allah akan terasa ringan. Kemudian, terima kasih kamoe ucapkan kepada pengurus BMU tingkat pusat yang sedia mendampingi dan membimbingi kamoe di lapangan. Tanpa pembelajaran, pengajaran dan teguran dari gurée-gurée di pusat, sungguh kamoe han mampu menjalankan program mulia nyoe. Kamoe dari pengurus BMU WPU DPW di DPD Kabupaten Aceh Utara pada kesempatan nyoe menyampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya kepada pengurus BMU pusat, kepada para donatur, kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat yang mungkin dari pertama kami bergabung dalam kepengurusan BMU nyoe masih banyak terdapat kekurangan-kekurangan. yang mungkin belum dapat kami laksanakan tugas sebagaimana harapan daripada guru-guru sekalian. Kamoe juga memohon maaf kepada masyarakat, geuchik gampông dan jajarannya bila semasa kamoe jak keunoe sampoe na uroe nyoe na kekurangan-kekurangan yang mungkin kurang berkenan, kamoe lakée beurayeuk that meuáh bak ureuëng gampông-gampông inoe. Juga kepada para tamu undangan yang telah berhadir, sekali lagi kamoe ucapkan ribuan terima kasih dan memohon maaf atas penyambutan dan penyediaan tempat yang mungkin kurang layak bagi teungku-teungku sekalian. Semoga rumah layak huni BMU WPU 090 atas nama Ibu Heni Yanti dan anak-anak yatim nyoe dapat ditempati dengan nyaman. Semoga dapat menjadi tempat berteduh di kala hujan, dapat menjadi tempat berlindung di kala terik matahari, dan akan menjadikan rumah ini sebagai tempat beristirahat dan tempat beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mungkin dari ulôn tuan nyoe kheueh hanya 'oh noe nyang dapat lôn sampaikan mengenai pergerakan BMU nyoe. Nyang leubeh detail siat teuk akan geusampaikan oleh geutanyoe, oleh gurée geutanyoe bersama, yaitu Abia selaku ketua umum dari pusat. Atas segala kekurangan, baik dari penyambutan maupun kata-kata sambutan dari ulôn tuan sebagai ketua DPW Kecamatan Syamtara Bayu, lôn lakée meuáh nyang that lambong. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ucapan terima kasih kami sampaikan kepada Ibu Kesmas serta jajarannya yang mulai aktif pertama menjadi donatur tetap dari Puskesmas, tercatat mulai pembangunan rumah perdana di Syamtalira Bayu, yaitu di Gampông di Cot Matahe. Itu rumah yang ke-16 sampai hari ini. Ucapan terima kasih, semoga dapat diikuti oleh puskesmas-puskesmas lainnya atau lembaga-lembaga pemerintahan yang lainnya, khususnya di Syamtalira Bayu. Selanjutnya, kita minta sambutan ucapan dari Muspika yang akan disampaikan oleh Bapak Camat. Kepada Bapak Camat kami persilakan. Abang nonton aja ke? Ini apa? Apa? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Puji dan syukur mari sama-sama kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Taala atas taufik dan hidayahnya kita bisa berhadir di rumah BMU atau WPU ini. Kemudian selawat beriring salam tidak lupa pula kita sampaikan kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa geutanyoe akan nikmat iman dan Islam. Yang terhormat kepada Imam Besar, yang kami mulia kepada Imam Besar Barisan Muda Umat Tusop, Ayah Sop di Jeunieb, mungkin belum hadir, dalam perjalanan sambil menunggu Tusop, nyoe mulai acara seremonial laju. Kemudian yang kami mulia Ketua BMU atau WPU Pusat, Abiya di Jeunieb, nyang pat ka lheueh hadir, ka lheueh bersama geutanyoe di tengah-tengah kita. Selamat datang, Abi, di Gampông Blang Patra. Kemudian nyang kamoe peumulia Sekjen BMU atau WPU Pusat, Teungku Jainuddin, nyang saat nyoe ka lheueh geubuka acara dan menyampaikan laporan pertanggungjawaban kegiatan. Kemudian para pengurus BMU Pusat, ya, daerah dan ranting nyang ka hadir di tengah-tengah geutanyoe, nyang sudi kiranya meluangkan waktu mungkin dari pusat, dari Jeunieb geujak keunoe untuk penyerahan rumah duafa ini. Kemudian Pak Kapolsek, Ibu Kapolsek atau yang mewakili, para Kanit, Pak Danramil atau yang mewakili, Babinsa, Pak Sekcam, staf kantor camat, Pak Mukim, Pak Geuchik Blang Patra beserta jajaran gobnyan, na Tuha Peuet, Teungku Imum, anak muda gampông, ibu-ibu, ibu-ibu juga berhadir, Ibu Kepala Puskesmas beserta jajaran gobnyan, Imam Besar Masjid Cat Matahe ataupun Babul Iman, Gampông Dayah Blang Seureukoe, nyang ka berhadir, Bapak Ibu, hadirin hadirat yang dirahmati Allah, yang mungkin tidak dapat kami sebutkan satu persatu, ya. Terima kasih kepada BMU Pusat, mungkin ini rumoh nyang keupeuet. Ya, yang pertama di Blang Majrut, yang kedua di Dayah Barô, yang keulhèe di Meudang Ara, yang keupeuet di Blang Patra. Terima kasih atas semua pengurus pusat, baik dari pusat, daerah, ranting, tingkat kecamatan yang telah sudi kiranya mau membantu masyarakat kami, ya, dalam voting ataupun pemberian rumah duafa yang dilakukan oleh BMU ataupun WPU, Barisan Muda Umat atau Wanita Peduli Umat. Nyan meunan, Pak Wali? Ya. Bunoe kepanjangan jih hana lôn teupeue, jadi lôn tanyong bak ranting di kecamatan. Sabab le istilah DPC, DPC nyan agak susah bak tasampaikan, agak susah bak tasebut, sehingga lôn mungkin secara global, secara garis besar kami sampaikan ini. Ya, mungkin ini ibu-ibu juga. Meunyoe awai sang di Meudang Ara mantong BMU, gohlom na WPU. Hari ini pemberian rumoh nyang keupeuet nyoe na andil ureueng inong. Ya, andil perempuan dalam meuripée-ripée, dalam meuripée-ripée untuk tabangun rumoh duafa. Yang hari ini nomor urut 090, berarti sudah 90 se-Aceh. Ya. Lôn tanyong bak DPU kecamatan, mungkin setelah ini Abiya melangkah ke Dayeuh Puntut dan Kota Lhokseumawe. Jadi hari ini tiga kegiatan. Bunoe geusampaikan lé Abi, nyoe gohlom meugeustirahat deh. Tusop gohlom meugeustirahat, Abi gohlom meugeustirahat. Tapi berkesempatan meluangkan waktunya untuk dapat hadir kemari menyerahkan rumah ini. Ya, mudah-mudahan tenaga beliau, ilmu beliau, watée beliau nyang geusumbang kepada geutanyoe nyoe geubalah lé Allah kepada ureueng nyang banmandum nyang ka lheueh meluangkan watée dan bantuan nyoe kepada masyarakat. Kami di sini ateueh nan Ibu Herianti binti Amiruddin. Ibu aneuk yatim nyang geusampaikan lé Teungku Jainuddin. Nyoe adalah aneuk yatim penerima rumah dari BMU dan WPU ini. Ya. Jadi sekali lagi mungkin ada donatur-donatur baik dari dalam ataupun dari luar nanggroe. Bunoe na geusampaikan lé Teungku Jainuddin na dari Sultan Hasanul Bolkiah atau kerajaan yang na di Brunei Darussalam. Ya, orang luar saja mau bantu, konon lagi kita yang na di Bayu nyoe. Ya, mari sama-sama kita gerakkan. Terima kasih Ibu Puskesmas. Yang bunoe geusampaikan Ibu Puskesmas donatur rutin. Ya, ke depan Pak Sekcam, ya, dari Polsek Koramil yang memiliki jajaran dan bawahannya, silakan. Dari gaji bacut sapo tatik tong geutanyoe di kantor, setiap tanggai 1 tabuka tong tik lah. Ya, aman, ya. Karena nyang po, meunyoe lôn di lapangan, Pak Sekcam po kantor, Waka po kantor, Batuut po kantor. Di kamoe lapangan wéh-wéh menjajah. Ya, jadi ini mungkin dari puskesmas bisa kita ambil contoh. Ya, setiap tanggal 1 tabuka tong sampai dengan tanggal 5, atau na tong kotak saran nyang na inan, tabalot mantong mangat bèk deuh jumlah péng, tatôp mantong, tabalot ngon stiker, taculok keunan. Na geuboh inan tiep-tiep akhé buleuen tabuka tajok bak ureueng nyoe. Nyoe pat na Sifa, pat na Sifa. Kemudian na Pak Wali, pat Pak Bisi keudè. Kamoe biasa kheun wali. Nyang po-po keudè nyan wali kota, wali kota keudè Bayu nyan Teungku Basri, Pak. Basir, Basir Abdullah, ya. Ya, jadi gobnyan memang nyang biasa berkoordinasi, baru habéh gobnyan jok undangan. Karena gobnyan jok geupeugah Nabi, wah lé jak lom. Nyang geupeugah Nabi ngon Yusuf mungkin lôn jéh-jéh lé, habéh bunoe ka lheueh geusiapkan teks nyoe lé Pak Mukim. Pak Mukim Amarullah. Jadi ka geujok nyoe bak lôn, ya. Nyoe Pak Camat, Pak Harun, Pak Rot mantap, oh, insyaallah. Ya, nah, jadi nyan kira-kira, ya. Tidak perlu banyak, sedikit-sedikit sama dirasa. Meunyoe ka lheueh ka tuwah meukat lagèe Sifa. Ya, uroe nyan pernah ka neuk peugöt wacana untuk taundang. Tapi sampai dengan hari ini belum terjadi, ya, taundang toke-toke panglong, mungkin nyang na di Bayu atau pemilik-pemilik keudè, ya, nanti tabuka rekening donasi jih, tatamong bak ureueng droe. Hinan bak teumpat nyan pih jeuet langsung dikumpulkan, ya, sehingga mungkin masih banyak anak-anak yatim ataupun penerima rumah lainnya yang masih sangat membutuhkan. Nyang meunan kira-kira, ya. Nyoe dari pemerintah lawét nyoe, suah talakée bak Pak Gubernur, talakée bak Baitul Mal, talakée bak Cipta Karya atau Dinas Sosial. Nyan pih lakée jih, ya, keu lagée harus antri, ya, karena memang ka cukup le. Lawét nyoe mantong nyang lôn teken di kantor Rekom nyan cukup jai. Jadi, meunyoe Baitul Mal na kriteria nyang geupeugah lé Baitul Mal, memang masyarakat beutôi-beutôi gasien. Kadang ladôm ureueng geutanyoe rumoh han geupeugah tadi. Tapi leumo 60 boh, nyata kali 15 juta mantong ka 150. Na aneuk kaméng 30 neuk. Ya. Ha, jadi kriteria yang kita berikan untuk penerima rumah bantuan ini harus kriteria memang benar-benar fakir, benar-benar miskin dan yatim. Ya, jadi jangan ajas kedekatan atau taturi ureueng nyoe ka tapeugah, "Oh, nyoe neubantu lôn." Ya, jadi benar kira-kira. Jadi urutan-urutan yang telah ditentukan oleh panitia nyoe berjalan bagus. Nyang meunan kira-kira. Terima kasih sigoe teuk kamoe ucapkan kepada BMU dan WPU yang telah banyak membantu masyarakat kami yang mungkin kamoe han ék bantu lom. Ya, gohlom ék bantu. Secara administrasi, secara surat sudah banyak kita bantu. Ya, tapi secara finansial, secara anggaran hana bak kamoe. Hana kuasa kamoe, ya. Paling Rekom lak geuba, iron Pak Wali na 10, 20 lôn teken. Hana masalah. Tapi keudeh jih mungkin payah neujak neupeugöt perangkingan-perangkingan yang memang benar-benar kelayakan untuk peuteumé rumoh. Nyang meunan kira-kira, ya. Jadi sigoe teuk kepada BMU, WPU pusat, daerah dan DPC atau pun DPU ranting yang sudi kiranya membantu kami, mudah-mudahan ke depan nyoe Abi meunyoe na nyoe, meunyoe na bantuan-bantuan lain mungkin jeuet Abi survei, Abi kalon yang sangat membutuhkan, atau watée na tarék julo-julo, tarék tos, tameudoa beureuek lam Bayu. Nyoe memang na nyoe na 10 boh rumoh contoh umpama yang memang harus tapeugöt. Tapi lam 10 nyoe kiban cara, sama mandum gasien jih nyoe. Sama-sama mandum aneuk yatim, kiban cara, payah tarék tos. Tapeugöt lagée julo-julo arisan. Tameudoa nyoe, ya Allah, beureuek lam Bayu. Nyang meunan kira-kira. Ya, berarti ka rezeki lah masyarakat nyoe. Ya, mungkin di kecamatan lain belum dapat empat. Hana meureumpok lam pun. Baru meureumpok saboh dua. Nyoe alhamdulillah, berkat kerjasama yang baik, ya, dari BMU dan WPU pusat, kita sudah mendapat empat unit rumah. Terima kasih. Yang mungkin kamoe han ék balah. Semoga jasa ureueng droen, tenaga ureueng droen, pikiran ureueng droen, bantuan ureueng droen yang diberikan ke kamoe, ke masyarakat kamoe yang dibalas oleh Allah Subhanahu wa Taala yang berlipat ganda. Amin ya rabbil alamin. Kami akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, kita minta tausiah atau sedikit petuah dari Ketua Umum BMU Pusat kepada Abi akan dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Wa qala ta'ala, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yang kita muliakan ayahanda rohani kita yang bersama selaku imam besar ataupun pembina BNU, WPU di mana pun berada, yang kamoe hormati Muspika, Muspika Plus Kecamatan Syantalia Bayu, baik daripada Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, Bapak Camat, dan juga daripada Puskesmas, dan juga daripada unsur kepemerintahan yang lain yang ikut berhadir nibak uroe nyang mulia nyoe. Yang kamoe hormati, lagi ucapan terima kasih yang tak terhingga kepada DPD, DPW BNU Aceh Utara, khususnya yang na inoe di Bayu dan sekitarnya, baik ketuanya, anggotanya, jajarannya yang telah bekerja sekian lama untuk membantu masyarakat umat Nabi Muhammad semampu yang bisa kita berikan. Kita tidak perlu mengatakan kita ini yang terbaik, tapi cukuplah dari hari ke hari kita melakukan kebajikan. Karena menjadikan diri manusia yang terbaik itu mustahil. Disebabkan tidak ada yang terbaik kecuali satu, itulah Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuman geutanyoe nyoe jangan berhenti berbuat baik. Untuk yang terbaik nyoe hék dan sukar. Abu Bakar mantong, masa sahabat sidroe sagai, Abu Bakar As-Siddiq sidroe sagai. Cuman lé geutanyoe nyoe peue, cukup bagi kita hari ini lebih baik dari kemarin dan merencanai besok harus lebih baik daripada hari ini, itu sudah sangat alhamdulillah. Semoga BNU, WPU daripada wilayah Syantalia Bayu dan Aceh Utara terus berjaya, terus bisa bekerja lillahi ta'ala. Kemudian terima kasih kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, dan para pemuda yang telah bekerja sama untuk pengadaan rumah layak huni bagi hamba Allah muslimah, seorang janda, dan bersamanya ada anak yatim yang na di sinoe. Sehingga nibak uroe nyoe dengan kerjasama yang baik, akhirnya nampaklah di keumata geutanyoe satu unit rumah yang sangat sederhana, tapi istana bagi yang tak punya. Jadi singkat cerita, kepada mandum muslimin muslimat yang ka trok keunoe, ataupun yang neukalon acara nyoe, kenapa setiap penyerahan rumah layak huni dari BMU WPU selalu dipublikasi dan dimediakan? Karena péng gob. Tamita péng bak Facebook. Tamita péng melalui sosial dengan jenis sosmed manapun namanya, makanya kamoe mau tidak mau mesti lagée nyoe. Jadi tanampakkan secara terang-terangan, blak-blakan, tetap ada kritikan demi kritikan yang terkadang-kadang pahit mesti kita telan. Ka biasa nyan. Cuman nyoe dalam kawan geutanyoe juga, di tengah-tengah geutanyoe uroe nyoe, na perwakilan BMU daripada wilayah, sebahagian wilayah Malaysia, yaitu Bang Yus dari Pahang. Na di likot ipat, kebetulan beliau na di tempat, ka keuh neujak keunoe uroe nyoe. Dan kamoe uroe nyoe kureueng ngon sidroe. Termasuk dana Pertama, untuk peuna rumoh nyoe, setelah laporan daripada peunan BMU inoe di Bayu, nyang bahwa na sidroe, na saboh rumoh, saboh keuluwarga keucil, ureuëng janda, aneuk yatim tanpa tempat tinggal. Jangankan untuk punya rumah, tanah sejengkal pun tak punya. Sehingga brat bacut bak taseumiki, meunyoe rumoh mungkinlah untuk tameuripée-ripée, karena nyan ka muphom ureuëng. Tapi meunyoe bak peuna tanoh nyoe masalah. Walaupun na tapeuna tanoh, termasuk nyoe tanoh rumoh nyoe. Siapa pun yang telah terlibat untuk membebaskan sepetak tanah yang ukurannya sangat kecil hari ini, tapi besar nanti setelah balasan Allah, kecil bak geutanyoe, rayeuk bak Allah. Nyang ka lheueh neumujok-jok beulanja bacut-bacut sapo, nyang ka lheueh neubri-bri bacut-bacut sapo, untuk na rumoh aneuk yatim nyoe, bersifat apapun, hibahkah, wakafkah, belikah, terserah. Nyoe mutlak dari gampông. Berarti dari masyarakat, dari gampông, neucok inisiatif dari ureuëng tuha. Lôn peugah bak Teungku Syifa, lôn peugah bak ketua, lôn peugah bak Teungku Sudir, meunyoe ka na tanoh, insya Allah rumoh taci usaha. Neuci mita tanoh ilée. Kadang-kadang soe lé tem bi beu. Meunyoe bit hana tanoh nyan tamita ramé-ramé. Termasuk nyang tapeuna tanoh cit nyoe untuk pembangunan rumoh aneuk yatim piatu nyang na di Bungkah. Insya Allah siat treuk tateken surat tanoh nyang barusan tapeubebas. Aneuk meutuwah nyan yatim piatu na tujoh droe. Nyang saboh sit mantong nyang lingkue kakak meuninggai mak barô 4 buleuen ataupun 6 buleuen leubeh kureueng. Nyan jih pih cukup seudeh. Ya éh soe-soe nyang tueng. Na tujoh ilang donya nyoe, tujoh boh rumoh éh. Soe-soe nyang tem cok di Ulée Madon. Dan untuk péng rumoh nyan juga hasil daripada infak saudara geutanyoe masyarakat Aceh secara umum dan masyarakat Indonesia. Artinya na ureuëng Pulo Jawa, na ureuëng Jawa, na ureuëng-ureuëng laén. Watée pengajian buleuen sa nyang ka u likot di Jawa, pengajian Tasafi lôn, tagalang donasi meurumpok péng 61 juta di Tanjung Priok untuk rumoh aneuk yatim piatu nyan. Man treb hana tapeugah-peugah karena hana tanoh. Bereh hana bereh, na lé tanoh. Teuka tasipai ka meuhai, ka han trok péng, trok mete ka han trok péng. Tatrét lé lom. Cuman nyoe na tanoh nyoe pat, ubé ukuran na rumoh, nyoe nyang peureulée talapor. Péng untuk rumoh nyoe nyang sebahagiannya adalah daripada penggalangan donasi watée pengajian ulôn tuan di Medan, di Marendal, bak dayah gurée geutanyoe Abi Fahmi, dayah Fahmu Salam. Malam pengajian umum nyan, lôn bri thée na aneuk yatim nyoe pat di Bayu. Kajian jih lagée nyoe, lagée nyoe. Neubi péng bacut-bacut sapo. Alhamdulillah, malam nyan meutuléh-tuléh nan, iteubiet péng lagée laporan Teungku Sekjen bunoe sebanyak 21 juta. Nyang laén bani ya biya daripada masyarakat Aceh nyang na di Brunei Darussalam na bacut, nyang laén daripada nyan, nyan keuh lôn hu-hu céléng até malam-malam pengajian. Di saat na rumoh nyang memang hana tatu'oh buka donasi. Pakon hana tatu'oh buka donasi? Sabab untuk buka donasi harus ada rumah dasar. Sedangkan kejadian nyoe rumoh phon pih hana. Putra taneuk poto. Na ipoto rumoh geuleu jameun lheueh pai geuduek, na listrik-listrik inan, ka ateueh nan gob nyoe listrik-listrik tan. Gojek? Hana talo lom. Nyoe tugaih tanyoe uroe nyoe ramé-ramé. Igat nyan jameun na peunan listrik subsidi. Watée neuduek bak rumoh awai, teuma rumoh nyan ka ipeubloe, listrik-listrik ipeubloe. Meunyoe keuneuk urôk ka na nan, han mungken lé. Nyoe tugaih tanyoe ramé-ramé, tapi meunyoe Pak Camat jak, Danramil jak, Polsek jak, mandum tajak, ibi saboh. Pane mungken tapeungon itu ramé-ramé teuh. Insya Allah semoga nibak uroe nyoe, sang meuhana salah lôn daerah Aceh Utara cit. Atas nama na pembangunan rumoh BMU di mana pun berada, ada pihak PLN yang memudahkan urusan lampu. Nyoe Aceh Utara. Nyoe na ureuëng PLN. Hana hadir, on kirim salam kamoe dah. Ya. Jadi bèk malèe. Nah, biasa na neujak. Ya, nyoe untuk jaringan listrik berarti urusan beliau ju. Ha, neupeuék ju lampu, neupeutamong nan, tapi nyoe gobnyoe terkendala dengan double nama. Tetapi insya Allah Taala nyoe na cara bak geutanyoe. Meunyoe untuk sementara nyoe panel listrik, laporan daripada ureueng tuha gampông, nyan pat. Nyan mi geupinah panglung nyan, ka payah tacok. Listrik alam keunan bak sawét nyan lah. Ka payah tamita ileumèe laén lom tu nyoe. Nyoe nyang tapeugah gohlom na listrik nyan. Cuman uroe nyoe kadang na penggalangan, insya Allah Taala akan tagalang donasi ala kadar uroe nyoe. Memang payah tabloe, nyoe tamusyawarah balik. Yang jelas insya Allah, meunyoe nyoe kana nyang laén mungkin bisa sit tapeuna dengan maunah Allah. Ha, jadi dari pengajian-pengajian kecil, ha, bak jamaah-jamaah watèe kamoe jak seumeubeuet-seumeubeuet, lôn pengajian, lôn pengajian ayah, teutap teuhue cèlèng. Hana lôn puwoe, lôn peugah trang-trang ju nyoe cèlèng lôn hue malam nyoe kon keu aneuk yatim lôn. Aneuk yatim di Ruhul Mudi nyan tanggong jaweueb pribadi lôn. Hana lôn hue cèlèng bak ureueng gampông. Walaupun na gampông nyang geupeugah nyoe biya keu aneuk yatim di Hidayah, han lôn tueng. Meunyoe neubi lôn puwoe keu BMU, meunyoe teukeudi hana neujok, sama dengan tapulang keu aneuk yatim inoe di gampông. Sabe-sabe tiep malam meunan tapeugah. Alhamdulillah, dengan hasil kerjasama yang baik daripada infak saudara-saudara geutanyoe bacut-bacut sapo, nyoe pelajaran bagi geutanyoe. Kalau seandainya bahaya jih, meunyoe andai kata ureueng nyang teungoh susah hana tatem bantu lé geutanyoe, nyang yo teuh hai syedara meutuwah, nyang bèk neupeugah nyan kon, berulang kali dikeue mata geutanyoe terjadi hal yang tidak kita inginkan, saudara kita pindah alamat. Peue sabab sekian lama dalam penderitaan, susah hana soe tulông. Ujong-ujong jih watèe trok gob jak jok bantuan, gobnyan geucok. Watèe ka neucok bantuan gob nyang kon ata ureueng Islam, kon han jeuet cok, jeuet. Tapi ahsin ilan nas tasta'bid qulubahum. Nyan meunan Rasulullah peugah. Bahaya kalau hati orang mukmin sudah dikuasai oleh musuh Islam. Han geucok, han geuteurimong ata jih peugah. Hana geuteurimong breueh jih, hana geuteurimong péng jih, hana geuteupeue pajoh. Hana geutueng rumoh awaknyan jok, hana pat geupeuéh aneuk lam ujeuen. Hana geuteuhom peuplueng pih. Keu lheueh buet neucok. Watèe ka neucok, iriwang lom. Ikalon aneuk miet nyang ka rayeuk bacut, ilakèe peusikula, macam-macam lah. Ujong-ujong jih rayeuk aneuk nyan iwoe u gampông meudawa teutabé keudroe-droe geutanyoe. Ai woe neumaya i gampông pulan, ka ipeugah han jeuet lé jak ban, hana jeuet jih, hana jeuet peugöt nujok. Óh lheueh nyan ka itam mai han jeuet jak bak kubu nèk. Pakon? Karena soe peurunoe. Bak soe geutitép, geujok hana, tapi aneuk nyoe butuh pendidikan. Kalau orang salah mendidik, maka akan rusaklah cara dia berpikir. Makanya, geutanyoe bèk lé saling menyalahkan. Lôn meunyoe inoe di Bayu, pakon inoe di Bayu Pak Camat ka le rumoh, karena ureueng nyoe solid. Ureueng nyoe neukeurija sabe-sabe. Ateueh na laporan dari Bayu hantom tatulak. Cuman tapeugah neupreh antrian lé. Ha. Bahkan na nyang toe-toe gampông, walaupun ka lheueh tapeugah peraturan, hana tapeugah rumoh bak thot. Rencana sit saboh kabupaten saboh. Lheueh saboh kabupaten saboh, ka sép i kamoe. Dudoe ka payah treun saboh kecamatan saboh. Pakon? Tujuan BMU, tugaih BMU cuman mendakwah. Peuleumah cara sagai kamoe tugaih. Neuyue lé ayah, nyoe tugaih tanyoe ramé-ramé, bèk bosan-bosan bak tapeugah, sampai masyarakat sadar, tugas kita selesai. Sabab le that buet laén. Le that buet laén bak tapeulaku han trép watèe ya. Nyoe meuteungeut teuh gohlom. Teuma dak gohlom teungeut karena nyoe tugas ka keu tajak. Tameupeugah-peugah, tameukalon-kalon. Meunyoe teukeudi mandum ureueng ka muphom tugaih BMU, mak peugah sagai kamoe, lagèe nyoe cara bantu syedara teuh. Meunoe cara nèk tanyoe, meunoe dakwah Nabi Muhammad baroe jih. Meunoe cara sahabat jameun. Di saat ada saudara yang sudah terpuruk, jangan biarkan dia itu dirasuki pikiran jahat ataupun masukan-masukan daripada musuh Islam. Meunyoe trok kafé keunoe jak peugah bak kak nyang teurimong rumoh nyoe. Kak, neuseutôt kamoe keudéh. Kafé teuka lom tuléh lam Quran, "Wa in tattabi'uni fa inni nasara." Kalau kalian ikuti kami, maka kami akan membantu kalian. Nyan rahsia Allah Taala lam Quran, rencana taneuk bantah Quran nyan. Rencana taneuk lawan Quran, hana mungkin. Allah Taala geubuka rahsia kafé lam Quran, sabab kafé nyan makhluk Allah sih. Peue neupeugah lé Allah? "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusadduna an sabilillah." Sesungguhnya para kaum kafir, mereka yang telah Aku berikan kekayaan, sebahagian daripada harta mereka, mereka menginfakkan itu harta. Meunyoe inoe lam donya nyoe uroe nyoe untuk dilawan Baitul Mal Islam, ipeugét IMF. IMF nyan kon bank. Ka lheueh tapeuriksa, IMF nyan kon bank dunia, ipeugah bank. Tapi nyan Baitul Mal kafé. Itanyoe takheun Baitul Mal, awaknyan ikheun IMF. Soe po péng nyan bak IMF nyan, péng George Soros itu. Péng Yahudi na. Hôi bri, ijak ngieng nanggroe Islam nyang gasien-gasien keunan disalurkan dana. Oleh ipeugét ju peraturan jih. Hai bi, hai teurimong lé nanggroe nyan, ilakée utang pulang, ipeugah ipeuutang. Dudoe ipeugah tanpa bunga, tanpa nyoe, tanpa jih, sampai ureuëng nanggroe nyoe harus patuh keupada jih. Meunyoe tangieng lam Quran le lom nyang ka lheueh neupeugah lé Allah. "Walam yarda angkal yahudu walan nasara hatta tatabi'a millatahum." Hana mungkin awaknyan beurhenti meunyoe geutanyoe gohlom ék dipeulaku beulagée kheun jih. Meunyoe kafé na péng untuk dibantu, untuk direuleuh, dibantu ireuleuh agama Islam. Meunyoe kafé dimeuripée-ripée péng untuk direuleuh agama Islam, tanyoe ureuëng Islam ka na sit péng teuh. Meunyoe tapeugah hana péng, hana lheueh rumoh nyoe. Bak jamaah beuet iteubiet péng 21 juta. Meunyoe mandum ureuëng beuet uroe nyoe, ya Aceh nyoe mandum ureuëng na geubeuet. Teuma hana jeuet-jeuet lom lheueh tabeuet, kriet mantong lagée-lagée thon. Ha, beuet na tieb malam, ayat tieb malam na tadeungoe ureuëng peugah. Bak Jumat hana uroe nyang hana geupeugah lé khatib, teutapi lé geutanyoe watée ka lewat jalan teuka teungeut. Ha, saya meuseudeukah sabe-sabe mita péng bicah. Nyoe seudeh that berarti keuluwarga nyan. Sengaja tanyoe lôn jak u likot, dah na lôn peugah-peugah bak jameun, lôn jak keunan u likot. Lôn tamong keudeh rot dapu. Lôn keuneuk jak ngieng putra na ideh bak dapu. Na drom dua boh, lôn pike nyan drom breueh. Lôn tanyong bak po rumoh, nyoe peue dalam. Kadang na méuh-méuh deungon dua manyam. Ha, na peugah-peugah bak geutanyoe lagée bak camat bunoe peugah. Ureuëng geutanyoe, rumoh geuh hana leumo, na lhée boh beureueh. Ha, kadai geuh nyan na méuh inan geukeubah langkôm nyan. Rupanya hana. Nyang na pat i likot, ha, nyoe Pak Camat lôn lapor bak droeneuh, ha, lôn ka lôn tamong dalam, nyang na di likot, butok saboh pingan ka lupiah. Ha, nyoe pat, ha, na seudeukah bacut, bunoe lôn peuék lam moto. Insya Allah Taala, semoga berguna dan bermanfaat. Maka, nyoe meunyoe tameutem-tem, meunyoe di Bayu jameun Pak Camat, ka lheueh na celeng BMU ideh. Nyoe tinggai tapeukong balik, ya. Ha, meunan cit daripada puskesmas, ha, melalui program BMU Peduli, WPU, ha, rutin neukutip. Meunyoe lagée program Pak Camat peugah bunoe, insya Allah Taala selesai. Meunyoe mandum intansi geutanyoe nyang na, akhé-akhé buleuen tameujok-jok bacut-bacut sapoh, insya Allah meunyoe ka na péng dasar untuk tatamah nyoe bagah ureuëng laén item tamah. Semoga kepada mandum muslimin muslimat umat Nabi Muhammad di mana pun berada, nyang ka lheueh neusumbang-sumbang bacut-bacut sapoh untuk tabantu aneuk yatim demi jawaban geutanyoe pribadi singoh bak uroe kiamat, teugeuteumayang lé Allah, berkah neubri lé Allah dan menjadi kebaikan yang luar biasa, baik di dunia dan di akhirat. Tameudoa bak Allah, kepada ureuëng nyang ka berseudeukah, semoga akan geutamah rezeki geutanyoe lé Allah. "Wa in syakartum la azidannakum," neutamah rezeki nyang laén dan beubeureukat, beubeurmanfaat, beujeuet untuk neubantu umat Muhammad di tempat-tempat nyang laén. Kepada kakak nyang neuteurimong rumoh nyoe, droen ka lheueh neudeungoe bunoe dari pane péng untuk tapeugét rumoh adalah mayoritasnya daripada majelis taklim. Maka harapan ureuëng-ureuëng nyang berseudeukah, semoga droeneuh istiqamah dalam berbuat kebaikan, neulindungi aneuk nyoe dalam rumoh nyang seudeurhana nyoe, bék neupri-pri neujak ék beuet majelis taklim, neuikot keugiatan gampông. Meunyoe beurokon alasan hana tareumpok, hana tateumpat keubah aneuk miet, nyoe ka na rumoh bacut, insya Allah Taala akan bermanfaat bagi droeneuh, bermanfaat bagi ureuëng nyang ka neumeuseudeukah. Nyoe saboh treuk, Listrik, karena nyoe memang baru na taloe tapi hana meteran, nyoe insya Allah Taala akan tapike saban-saban. Semoga dalam waktu dekat nyoe beukana meteran pribadi, sabab nyoe nyang kana mantong neucangkok bak orang yang berbaik hati yang neubi listrik kepada aneuk yatim geunaséh Allah, geunaséh Rasulullah. Semoga geutanyoe nyoe bisa mengambil andil dengan cara geutanyoe maséng-maséng, keukuatan geutanyoe maséng-maséng. Uroe nyoe yatim aneuk gob, teungoh akan yatim aneuk geutanyoe. Nyang bék lé na bak geutanyoe saling menyalahkan antar sesama karena han selesai masalah dengan tameupeusalah-peusalah. Terima kasih kepada rekan-rekan muslimin wal muslimat yang na bak Puskesmas Bayu, yang selalu mengambil bahagian besar dan juga meunyo awai, nyoe Pak Camat lôn lapor bacut, awai meunyo i Bayu nyan polsek jak ikeue untuk jak hue céléng, nyoe ureueng nyan. Na watée tapeugét rumoh aneuk yatim, aneuk mutui, ya. Aneuk mutui nyang mak jih kontak listrik. Watée neuwoe di Alu, Maghrib, lam rumoh rubah, hana geukalon bulut, sakla listrik ka puna ni ka goyang, paih neupeuhu lampu, kontak listrik dikeue aneuk inan meuninggai. Neukeubah aneuk manyak cukup cut-cut. Jadi watée nyan, berarti tercepat nyang keuneuk peugah. Tercepat pengumpulan donasi untuk rumoh BMU nyang ka tangieng di Bayu. Untuk satu unit rumah bak watée nyan membutuhkan waktu 3 hari setengah. 3 uroe siteungoh langsung meureumpok péng karena muspika nyang treun u keudè. Hai polsek jak, camat, danramil, budi bagi ié, hai mungkin ya bi 2.000. Leubeh-leubeh tajak trang-trang. Ilôn teuingat lôn ata ayah peugah, ha? Bak ureueng kriet nyan, nyan meunyo ka tamè budi nyan ka geudè nyan. Trép nyoe bang. Nyan hana tatamah lom, hai kon teuyak paksa. Teuingat lôn neupeugah lé ayah watée peuletakan batu pertama masjid lôn di Hidayah. Cerita jameun watée listrik itamong gampông, mangkam payah koh bak u apa nyang jeulaih. Han geukoh bak u Aceh listrik, bak rumoh geuh nyan phon. Mangkiban itarek taloe meutheun ngon bak u. Terjadi radiasi kontak-kontak berbahaya. Ka sibuleuen awak PLN iwét-wét lam gampông han jeuet ihue taloe, ikan tu pusat ka itegur. Hai geupike lé ureueng PLN geumeungadu bak polsek, geumeungadu bak danramil. Karena ka trok laporan bak ureueng nyoe, hai pakon hana ka hue taloe keunan. Nyoe ka itegur teumandum ari. Kon meunan, Pak, kon hana kamoe hue, bak u han sitakoh. Hai ka neukoh laju, han geubi koh, paci geupeuduek yue bak u. Kaci koh, kukoh kah han. Gobnyan listrik bak rumoh gobnyan phon. Dudoe beudôh danramil, beudôh polsek, mé budé-budé, geujak aju keunan bak lampôh nyang bak u ka lheueh meupalang-palang. Ini kelapa siapa? Hana peue, Pak, koh ju. Nyoe bak binéh nyoe, Pak, hana peue neukoh ju, nyan adak hana peue jih lôn tanggong jaweueb ndre. Rupanya ban geutanyong lé danramil, "Ini kelapa siapa? Mana orangnya?" "Hana peue, Pak, jeuet lôn koh." Rupanya meunan kejadian meujan-jan. Karena nyan kon untuk pemaksaan, tapi untuk kemaslahatan bersama. Semoga dengan kekuatan bersama nyoe, kekuatan rakyat, kekuatan iman, kekuatan Islam akan mudah urusan. Hanya nyoe nyang jeuet lôn sampaikan. Terima kasih kepada Majelis Taklim Fahmus Salam nyang na di Medan. Terima kasih kepada muslimin wal muslimat di mana pun berada nyang ka lheueh neujok seudeukah bacut sapo, kamoe lakée meu'ah beurayeuk that, hana kamoe jak reumpok jok rumoh nyoe, kon sudah ditinggalkan. Pai neutanyong-tanyong lé ureueng droe hana geujok-jok keu rumoh nyan, kon hana tajok karena hana watée. Nyoe ka tapeuseukab-peukab, alhamdulillah uroe nyoe na watée dan uroe nyoe lhée boh sigoe jok. Karena uroe nyoe nyang na watée, lheueh inoe siat treuk u Peunteut, lheueh u Peunteut, Peunteut lom. Man dua boh sa. Dua boh di Peunteut, berarti inoe di Bayu saboh, lheueh leuho siat treuk dua boh treuk, karena saboh jalur, ka treb-treb rumoh nyan hana tajok-jok, ka berbulan-bulan. Nyoe kamoe lakée meu'ah kak, bék yo-yo neubarokon hana neujeuet duek, walaupun uroe nyoe ka geuyue duek, geupeugah hana peugah droe hana geujok neugunci lom, ka lheueh kamoe peugah, neuduek aju hana peue-peue, karena rumoh nyan sikeu ureueng nyan teuma gunci watée na watée aju treuk. Nyoe bak uroe nyoe kamoe berterima kasih kepada semua hadirin muslimin wal muslimat yang ka neudampingi kamoe sekian lama. Semoga geutanyoe mandum dalam lindungan Allah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, tausiah penutup beserta doa akan disampaikan oleh ayah. Kepada ayah kami persilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang terhormati bersama Bapak Camat, Pak Kapolsek, Pak Danramil, Ku Keuchik, Ku Imum, kaum mak, kaum ayah, khusus jih kepada keluarga penerima rumah dari BMU. Alhamdulillah, uroe nyoe taikot tapeugah acara prosesi penyerahan rumoh. Peue meurakan ka lheueh peugah haba bacut sapeue, nyang keuh lagée nyang ka tadeungoe nyan. Man lam hal nyan kepada soe nan po rumoh? Eni Yanti. Eni Yanti beserta keluarga. Nyoe lah Allah takdir teumpat droeneuh tinggai. Memang uroe nyoe rumoh nyoe hadir berangkat dari keprihatinan, kemudian kepedulian bersama, sehingga menjadi amal kebaikan bagi para donatur dan juga bagi pegiat sosial, baik dari BMU dan lain-lain. Dan tanyoe pun ateueh kondisi nyoe seubeuna jih tanyoe ureuëng meuiman hana peureulée beuseudeh, hana rumoh. Dan dak perlu terlalu gembira pun, lupa diri dengan memiliki geutanyoe menjadi orang yang punya. Tetapi yang membahagiakan tanyoe apabila geutanyoe punya investasi amal untuk kebaikan masa depan abadi tanyoe. Maka berangkat dari amal, nilai amal lebih besar ketimbang dengan nilai materi. Maka taduek lam rumoh nyoe, kamoe para donatur ingin yang menghuni rumoh nyoe adalah ureuëng yang kaya amal. Karena nyan yang paling penting, tempat droeneuh berlindung, beristirahat, beramal, sambil neumeudoa keu droeneuh, neumeudoa keu ureuëng-ureuëng nyang bantu-bantu. Karena doa tanyoe ureuëng susah nyoe neuteurimong lé Allah. Nyang penting tameudoa. Tanyoe macam-macam naseb neubi lé Allah. Na naseb cit tanyoe udeb gasien, padahai dok tameudoa beukaya. Ladôm naseb memang ka geutuléh lé Allah nyang kaya, ada nyang meudoa pih na rezeki. Tapi inti jih kon nyan ukuran. Manusia, khusus jih tanyoe ureuëng beriman, udeb nyoe bahagia dua peue. Pertama, glah utang, keudua na laba. Utang peue glah? Utang dosa. Nyang keudua, na leubeh amal. Nyan seubeuna jih bahagia. Meunyoe kon nyan stres udeb. Ya kan? Tatanyong ureuëng le harta pih tatanyong susah tu udeb. Droeneuh hana-hana sapeue na, bék neupike ureuëng-ureuëng nyang na nyan bahagia that udeb. Kok jai. Sumber susah nyan kon bak péng tok jih. Le that peue laén nyang rhot keususah kan. Ladôm péng na, rumoh lagak, fasilitas seb lam rumoh. Udeb lam rumoh gersang. Lagée lam nuraka. Pakon, hai tadi nyang beulakoe, hana paih peurumoh geuh. Ya, wah peurumoh beulakoe hana paih. Menderita dah udeb. Ha. Jadi, peugah pajoh bu, pajoh aneuk batée, kok jih menderita udeb. Rupa jih, rokon hana tapike. Na peue tapajoh kan? Dapat taduek sang bahagia. Watée susah ka keuhinan. Ya, keu meunan-meunan. Taeu ureuëng sang-sang leubeh seunang bak tanyoe. Watée tapeuriksa leubeh susah kaya. Na saja masalah udeb. Itulah dunia. Maka Allah neutus rasul dan nyoe jeuet keu ureuëng beriman. Dan nyoe punya cara sebenarnya untuk bahagia udeb dunia nyoe. Itulah beramal. Maka, yang membahagiakan tanyoe uroe nyoe, phon ilée inoe na manusia-manusia bahagia teuh yang sempat beramal. Ya, bersedekah, berinfak. Nyan sebenar jih kebahagiaan. Man baru tateupeue bahagia that-that nyan, watée lheueh maté teuh. Nyan watée lheueh maté, geupeugah lé Allah lam Al-Quran, "Soe pun nyang maté, ilakée udeb lom untuk beramal dan untuk nyang meuseudekah." "An atasaddaqa wa akun minas salihin." Ingin bersedekah dan ingin menjadi orang saleh. Bukan ingin hidup kembali untuk menjadi orang bahagia kaya. Tapi mangat jeuet lôn ureuëng beramal saleh, ingin bersedekah. Padahai na jeuet nyang lôn seudeukah jameun hana. Maka pergerakan BMU untuk mengingatkan manusia jangan lupa mengambil jatah bahagia lewat bersedekah, lewat beramal saleh. Maka ikhlas mantong. Cuma i kamoe BMU nyoe, bahagia cit, pakat-pakat ureuëng laén meuseudeukah. Kamoe jeuet keu agen, apalah. Tapi bèk yo hana gak-uek ata droe nak jok kamoe. Cuma i droeneuh meunyoe peureulèe pahala, cok ju dua-dua peue, pertama pahala meuseudeukah ata droe, nyang keudua ajak gob. Tapi taajak gob leubeh le daripada tameuseudeukah droe teutoe. Dan na péng uroe nyoe jeuet lah neumeuseudeukah 100 ribèe, 1 juta. Cuma meunyoe saboh rumoh sidroe teuka ék cit. Ya kan? Ha. Iban cit pakat gob beuna saboh rumoh. Ya, keuleubot lagèe pahala lagèe tapeugah saboh rumoh cit. Itulah Allah punya cara, memberi cara yang cukup mudah untuk masuk syurga. Hanya dengan modal suara, modal mengajak. Tinggal mau atau ndak, peduli atau tidak. In ahsantum, ahsantum li anfusikum. Kalau kamu berbuat baik, nampaknya berbuat baik untuk orang lain. Tetapi sebenarnya bukan. Ahsantum li anfusikum. Itu berbuat baik untuk dirimu. Di saat nyoe tapeubuet gèt keu gob, nyang gèt soe lé? Dia berbuat baik ke orang lain. Yang baik itu siapa? Orang lain atau kita? Kita lah. Maka menjadi orang baik itu bagaimana? Ha. Jadi karena uroe nyoe beutateupeue. Tanyoe han pernah bahagia udeb meunyoe udeb kon di lingkungan orang baik. Ha. Nyan han bahagia deh udeb. Lam rumoh tangga, pasangan tidak baik, ndak bahagia. Walaupun rumoh tanyoe lagèe istana, tapi baiti nari, rumahku nerakaku. Padahai AC na, tapi nerakaku. Kenapa? Ndak berada di dalam rumah. Ndak ada orang baik. Brôk akai. Ya kan? Jadi nyang bak ibu-ibu, meunyoe brôk akai, brôk akhlak lakoe na bahagia udeb. Eh, kamoe geuh nyan, insya Allah. Bahagia. Menderita that. Ya kan? Ha. Lheueh nyan jiran. Jiran nyoe hana gèt ureueng. Na mangat udeb. Tapeugah rumoh taeu bak binéh jalan, bak simpang nyang mangat. Layout jih kan. Mangat jalur teubiet tamong jih keupeue rumoh nyang paleng strategis. Teunyata dudoe teutangga leupah meuteurekai. Na strategis lom. Ada jadi strategis lé beutôi lah. Aku sob doe rumoh yo, kuduek yo. Ha. Maka Allah geupeutrön rasul. Kon geupeurunoe tanyoe cara mita péng phon. Geupeurunoe menjadi orang baik dan mencari pelaku-pelaku kebaikan di dalam kehidupan. Ha, nyoe carông jeuet mita keudroe jih. Maka pergerakan BMU sebenarnya salah satu daripada misi Rasulullah. Nyang phon dalam Al-Quran ka geupeugah. Teutabeuet phon Quran, lheueh alif lam mim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ayat keulhèe kan? Teutabeuet phon, lheueh Fatihah, lheueh nyan alif lam mim yue. Nyan rata-rata geutanyoe nyoe alif lam mim nyan jeuet aphai. Ka, ka hinan phon. Bak keulhèe peugah. Ha, Quran nyoe peutunjok bagi orang nyang takwa. Teuh ureueng nyan nyang mendapat petunjuk dari Allah. Pertama, beriman kepada perkara-perkara yang gaib yang hana terdeteksi dengan panca indera tanyoe. Tanyoe hana pernah tarasa deuk watèe niet pahala. Hana meurasa troe watèe leubeh pahala. Teutapi ureueng nyang beriman geurasa leupah teumakot geuh meunyoe le dosa. Sehingga teupeugah pakon droe kiban udép droeneuh susah that. Na mangat udép manyak kukon susah. Trok ngon tuha susah. Mangkon maté keudeh han kuteujeuet. Pakon dosa dum. Ingat keu dosa keuteujeuet. Sehingga kok ya teuingat keu maté, adak jeuet tunda ilèe. Pakon dosa dum. Keuneuk tobat ilèe, walaupun hana tobat-tobat. Ha. Jadi beriman keu nyang gaib. Ha. Keu Allah, neraka, syurga, hal-hal yang menyangkut ngon akhirat yang terjadi setelah kematian. Kemudian, wa yuqimuna shalah, ureueng nyang tem seumayang. Lheueh nyan, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Rezeki nyang kamoe bri bak jih tiep-tiep bak droe jih, item berinfak. Jadi tugaih nyan, jak beriman, ha, jak peubuet ibadat, bèk tinggai seumayang nyang paleng pokok. Nyang keudua, melakukan kebaikan-kebaikan. Infak, yaitu pakai harta nyan bak jalan kebaikan. Maka BMU nyoe pergerakan jih. Ha. Lôn sabe lôn ulang-ulang. Peue na beuruntung ureueng teurimong rumoh? Ya, beuruntung lah. Hai beureukat hana rumoh, ka na rumoh. Tapi nyang paleng beuruntung kon ureueng teurimong rumoh. Tapi yang beruntung adalah orang baik yang mau melakukan kebaikan-kebaikan. Tanyoe butuh rahmat Allah beuh. Tanyoe lahé keu donya nyoe karena rahmat Allah. Na umu di lam donya karena rahmat Allah. Untuk seulamat iman, rahmat Allah. Untuk kubu nyan bèk jeuet keu lubang neuraka, rahmat Allah. Seulamat dari neuraka lewat siratal mustaqim juga butuh ngon rahmat Allah. Jeuet keu penghuni syurga juga dengan rahmat Allah. Tapi rahmat Allah nyan keu soe geubi? Keu pelaku kebaikan. Inna rahmatallah qaribum minal muhsinin. Rahmat Allah itu sangat dekat dengan orang-orang yang berbuat baik. Berbuat baik pertama dalam hubungan interaksi dengan Allah. Cuman tanyoe han taduek lam masjid tabi-tabi. Ya kan? Pakat duek meudoa, ya, asai ka trép bacut di ka deungoe teuk. Meunoe ka hitem deungoe ban tayue peuduek Quran tayue baca, si ka hana meuné. Ha, he, aju seumeungeup teuk. Si ha ék taduek, ya. Até taneuk peuleueh si ha ék. Nyan kadang-kadang nyoe seumayang, meunyoe na meudoa, ha ék geupreh bèk ôk teuk seulaweuet nyang prueng teubiet luwa. Padahai bèk ôk teuk seulaweuet, ha ék teun. Meukarat. Ha, teungoh seumayang mantong meukarat teubiet, meukarat trok bak saleuem. Padahai geuteubi geukarat trok bak saleuem. Pakon meukarat that. Walaupun lheueh saleuem dudoe ka hana meuho jak. Meunoe geukarat. Dia ka ho tajak ka hana meuho jak. Oh, ya, jih dudoe até pakat meudoa, geubeudôh ju, geupeulikeu ju. Pakon gabuet that. Watèe ka trok luwa, nyoe ho tajak, ka hana meuho jak lom. Pokok jih hai beutôi. Cuman ka ha ék rot nan, ka kureueng-kureueng rot nan, beuleu rot peulaén lam keuhidupan, dalam pergaulan nyoe, dalam kehidupan, melakukan kebaikan. Nyoe lah seubeuna jih bahagia. Bahagia tanyoe kon tapeuleumah kaya bak gob. Tadum na ureueng bahagia, awak pakèk bajèe beumeuhai, mai teuingat gob padit yum bajèe. Ha, ék ko. Ha. Pun man bajèe meuhai nyan agak ju gob. Nyang berharga, sidroe ureueng na harta terbantu cara. Nyan meuyum. Pakon droeneuh bahagia na harta? Karena saya bisa membantu orang lain. Nyan sebenarnya jih hakikat kebahagiaan. Kon untuk sebuah kesombongan, kon untuk sebuah penampilan. Yang membahagiakan, yang terbantu ureueng laén. Ha, cuman uroe nyoe, tabantu nyoe macam-macam, na ta-infak harta. Meunyoe hana harta, infaklah suara. Mengajak. Ajak-ajak mantong. Ha. Nyoe pat rumoh, meunyoe ureueng masyarakat lakèe rumoh Pak Camat, ngeuri geudeungoe-deungoe mantong ngon si mumang. Oke, ya? Ya, hana rumoh jak Pak Camat lah. Dipreh lé ureueng jatah peugah-peugah rumoh. Geudeungoe-deungoe mantong, jeuet-jeuet keu peugah that. Ngon deungoe nyan mantong hai tu. Ha, mungkin pulang dah bagat. Tetapi meunyoe terbangun perilaku sosial, mandum selesai. Nyoe pimpin gampông peugöt jalan sit péng ata kana na laba lom. Mereka soe jeuet ai. Nyoe kan? Até peugöt jalan na laba dia. Gob peubloe lampôh itanyoe na péng. Mereka soe jeuet ai. Ci robah. Pimpin masyarakat nyan, masyarakat nyan item peubuet kebaikan. Nyoe saboh rumoh hana trok 500 droe donatur. Pileue kan? Lam gampông hana kureueng ureueng 500 droe. Nyang hék nyang keu bak tapakat. Bak tapakat jok nyan nyang hék. Ka geuhitong laju. Asai meuseudeukah untuk tamong syeuruga leupah brat meuhitong. Asai untuk akhirat leupah brat meuhitong. Pakon lah sabab nyang keudroe. Le bacut rugoe teuh. Salah cara persepsi sedekah. Salah cara merasakan sedekah. Padahal itulah yang milik sendiri. Saidina Ali, asai ka na péng bak jaroe kheun di dinar jameun. Langsong geukheun bak péng nyan, "Kah barô milék lôn, bèk na lé na bak jaroe nyoe. Harus tempatkan bak jalan Allah." Lewat infak wa sedekah. Itu menjadi milik, berubah harga jih nilai yang luar biasa. Teungoh neurubah lé Allah. Neurubah nyan keu nilai luar biasa karena rahmat Allah. Cara Allah menyayangi hambanya lewat sedikit kebaikan. Sehingga neuboh yum beujai, leubeh nibak donya dan asoe donya. Padahai 100 juta sagai. Oh, 100 ribèe ka tak sagai. Nyoe perilaku nyoe pakon hana nyoe. Maka uroe nyoe, nyoe ada jeuet dakwah BMU, peugah tanyoe, nyoe bèk berhenti bak kursi nyoe. Ha, kiban cit, kursi-kursi keudè kupi beulagèe nyoe cit. Sira duek-duek jép kupi, ajak ureueng laén lah. Nyang tukang dakwah hana meucéh ayah tadi. Dan geutanyoe ho tamé su. Su hana payah bloe, igoe hana payah sewa. Tinggai peugah-peugah sagai cok pahala. Ya kan? Tanyoe agen, ka hana kebaikan dari diri droe tajok keu gob, ta agen kebaikan dari gob keu gob, jih berubah menjadi kebaikan tanyoe, ya. Pi ikhlas dah. Ha. Nyang bèk singoh watèe maté, nyoe lheueh maté, mandum lakèe udép jak meuseudeukah, keu peue lom, ha, mungken udép lé, hawa sagai teuk. Nyoe, neuanggap laju ka lheueh maté, ka lakèe udép keumeuli, udép jak meuseudeukah. Le that ngon tanyoe nyang ka geuwoe bak Allah kan? Nyang leubeh muda bak tanyoe kan? Hana lé geubi keuhidupan, nyan ureueng nyan tateupeue dah. Kok hawa untuk udép geuh tanyoe. Ka hawa keuneuk jak wét-wét. Ka hawa keuneuk jak meuseunang-seunang. Hawa keuneuk jak meuseudeukah. Tanyoe mantong bak jaroe ateueh nyoe. Man hana yakin ata Allah peugah. Farji'na, pulang, neubalek kamoe lom, peuudép kamoe lom keunoe donya. Nyoe lôn kamoe ka yakin, an atasaddaqa, neujak meuseudeukah. Nyoe ka yakin, watèe lôn takalon azeub kubu, ka deuh macam-macam dum, barô yakin. Leupah rayeuk manfaat meuseudeukah nyan. Iroe ku leupah jai jameun hana ku meuseudeukah. Tatem tamah bajèe tasak lam mari. Keutimbang tacok tanyah na jadeh tabloe bajèe dan meuseudeukah. Nah, maka peuingat nyoe. Nyoe taduek uroe nyoe meupakat. Kon lôn naseuhat, droeneuh luput naseuhat, tapi deungoe naseuhat. Nyoe taduek dan meupakat, Pak Camat. Tapeugah droe laju keudeh. Iya kah? Yôh ka kutem dikeue, yôh ka kutem. Hana kupiôh lé. Man, hana soe pujoe tanyoe teuk tameuseudeukah, asai ka geuteupeue lé Allah ka jeuet. Peue teupeue manusia, lé nyang ka tuwai. Ha, manusia nyoe siat ka tuwai. 100 goe tabi, sigoe dudoe hana tabi, jaroe aki meuseureupai. Hana arti, keu jeuet jok keu manusia nyoe, meunyoe taharap balasan bak jih keucewa teuh. Bak Allah jeuet mandang. Jadi ajak mengajak hari ni. Ha, meunyoe BMU neukirém rekening ju. Wah, inoe keunan pengurus BMU inoe kan. Ha, bacut-bacut sapo beres mandum. Karena makin ramai makin gampang. Seberat apapun buet pui meunyoe ka tamupakat ramé-ramé. Nyang hék bak mupakat sagai. Lôn peugah ilôn han ék, hana jak yue ata han ék, nyang ék-ék mantong. Kira ku han ék ku meuseudeukah, hana geuyue ata han ék beuh. Hai meunyoe na péng 100 nyang ék 10 ribèe, jok 10 ribèe. Hai laén ti kai wasiet di rumoh, bentuk ka karu di rumoh tengok. Ha, nan apakah wajéb kadang. Gara-gara dudoe ka hana breueh rumoh pakon, ka trok BMU, ka meudaleh keu BMU. Ureueng meuseudeukah BMU ka deuh aneuk miet rumoh. Kon trok adik ka nyang bebek. Ha. Taboh tumpôk anoe nyan nyang cukup rayeuk nyoe tangkot sidroe that ék beuh. Abéh teunaga, abéh watèe teuh. Cikok that ék. Ci ramé-ramé. Na ureueng 500 droe. Saboh umpang kréh kroe saboh. Beres ka? Abéh mandum ka? Meusidroe hana abéh teunaga, meusidroe hana meuganggu buet pribadi, meusidroe hana hék. Pi kompak kan? Nyang hék pat cit bak peukompak. Pakat jak-jak hai, jak hai. Nyan nyang hék ureueng. BMU nyang hék lagèe nyan cit. Maka butuh waktu hana piôh-piôh. Nyoe umu ka 5 thon. Thon keulimong nyoe, ka 5 thon, ka thon keulimong BMU. Mulai dari kecil-kecil cit. Pakat-pakat cit. Memang teuh tareumpok manusia, le manusia macam-macam teujaweueb. Cai-cai teuh ikot tu. Nyoe nyan tadeungoe haba nyan, keucewa teuh. Nyang buet bajôh keudroe di na keu gobnyan. Sehingga le nyang phon, phon ramé keuneuk ikot BMU dudoe hana jadeh. Dek gaji pih tan sapeue na. Geupike awak jak-jak nyan na gaji mandum. Hana, hana gaji. Gaji bak Allah Taala. Maka uroe nyoe bèk peusapat manusia-manusia ikhlas. Tapi na. Lam kawan-kawan nyan teurumpok lé sidroe, rumpok lé dua droe, kadang di luwa nanggroe meurumpok. Di luwa sidroe-droe sapat manusia-manusia nyoe. Cuma hana tatupat ureueng nyan, meudit tatupat tinggai tajak langsong bak ureueng nyan, hék teuh. Peureuséh lagèe taseutôt batèe jin. Lam kawan nyoe batèe, nyoe batèe biasa nyan na mutron-tron na. Pi batèe jin hana leubeh meurumpok sineuk. Nyang keu nyan taseutôt. Seutôt, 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 sabé-sabé, sehingga uroe nyoe meusapatlah manusia-manusia yang punya hati bening, punya hati yang tulus. Mereka bertebaran ada di mana-mana. Sehingga lahé-lahé rumoh nyang lagèe nyoe. Maka uroe nyoe taduek uroe nyoe, lôn harôh tipu lagèe harapan, jak tapakat-pakat ya. Jadi, tanyoe menjadi agen kebaikan. Soe nyang ikhlas, na pahala. Ikhlas nyoe mantong tadi. Nan soe tuléh, tuléh malaikat nyoe mantong. Tuléh lam buku malaikat. Seudeukah hana arti tuléh di dalam data BMU nyoe lam buku malaikat hana tuléh. Nyoe bak data BMU asai neulapor meutuléh soe donatur jih. Tapi bak buku malaikat nyang jeuet keu amal kebaikan pahala, nyan payah ikhlas. Ikhlas karena Allah. Ha, nyan akan jeuet kebaikan. Ha, na uroe nyoe, karena bacut-bacut geumeuseudeukah ka le geuh, dari phon na ureueng, geuhnyan jeuet peugah ilôn saboh rumoh sijuta. Nyang ureueng kaya. Nyoe peugah ju saboh-saboh sidroe han ék, karena mita péng nyang bacut-bacut. Na saboh rumoh sijuta, jameun trép bacut 2 buleuen lheueh saboh rumoh. Sijuta dudoe ka sibuleuen saboh. Ka sibuleuen payah ubit sijuta kan. Ha, dudoe ka nyoe sibuleuen dua boh. Ka 2 juta payah ubit. Hai, meunyoe kon meunan si hana roh ju. Alah na meunan. Nyan singoh teuguwoe akhirat, baru tinggai untông na BMU roh ku. Meuhai ka keu beda boh dum. Nyang ban. Jadi, inoe nyoe teupakat-pakat. Ka jeuet meunan kan? Teupakat lom. Bèk peugah ayah ayu nyoe. Ayah hana syeuruga geuh. Meuseu peugah, pakon meuseudeukah, geuyue ayah. Pan lakèe pahala meubalot. Ayah pakat, tapi pakat peubuet nyoe karena Allah. Lam rangka tanyoe infak wa sadakah. Ayah pakat untuk jak pakat ureueng laén. Ha, pakat ureueng laén nyang beutôi-beutôi aktif, aktif bak geumupakat, aktif bak mau memberi. Ladôm na ureueng seutuju sagai peugah nyan. Hana peue-peue neupeubuet ju Teungku, kamoe seutuju. Ngon seutuju-seutuju droen han lheueh rumoh. Lagèe tapeugah gotong royong macam-macam lam blang. Hana peue neucacah jih droen, ilôn seutuju mantong, nyang geudong idéh luwa. Han masak tanoh ngon ureueng seutuju. Seutuju sagai gaya. Nyoe kan treun lapangan yue. Ha, treun lapangan dah hana halangan. Meuseu peunteng kuzet nyoe awak nyoe padit droe nyoe man jeuet keu manusia berhalangan hana jadeh lheueh rumoh BMU droe. Droe 100 padit kah? 105, boh-boh. Karena manusia-manusia hana berhalangan. Ha, sabab nyoe manusia berhalangan nyang sabe na alasan nyan. Phon pakat-pakat Teungku. Cocok-cocok Teungku, neuteb tatem Teungku. Lheueh singoh tapakat nyoe ka trok tameuseudeukah, halangan ilôn Teungku. Ha, ka alasan ju nyan. Nyan bubena buet hase. Atau na tukang kaco lam kawan. Si tukang kaco, tukang peubrok, peubrok ngon. Ha, kaco, kana kaco. Sabab buet organisasi nyoe memang tapeugah ngon ramé-ramé geu jih. Tapi hana teuntèe geu ramé-ramé. Ha, persis lagèe ureueng meu-ue, jeuet tameu-ue ngon saboh keubeue. Soe göt tameu-ue dua boh keubeue, tagandeng. Soe göt? Gohlom teuntèe dua boh göt. Kadang-kadang na dua boh leubeh göt, kadang na dua boh leubeh brôk. Bak siuroe Abu Darda, Abu Darda sahabat Nabi, teubiet. Biet geujak bak teumpat ureueng meu-ue. Ha, na ureueng meu-ue. Geukalon teuk, teupông beungoh geupasang langai. Saboh ngon saboh leumo pasang, saboh keubeue. Sidroe teuk dua boh keubeue. Dua tiga-tiga kamoe. Ureueng nyang meu-ueh saboh keubeue, karab abéh saboh ma. I ureueng dua boh keubeue jih, dua boh aweuek gohlom na. Hireuen geuh. Nyoe pakon meudeh meunyoe ureueng nyoe saboh umeung abéh geumeu-ueh, ureueng jih kan dua boh. Geudong tahe Abu Rada. Nyoe hana logis sagai nyoe. Nyoe teuntèe na masalah. Dudoe geupareksa peue seubab leubeh luwah nyang meu-ueh saboh keubeue ngon dua boh keubeue. Dudoe bak geupareksa rupa jih keubeue nyang dua boh saboh keubeue meukurab. Ya, saboh keubeue sehat, saboh keubeue meukurab. Watèe ineuk bah hue langai lé keubeue sehat, meuteun ngon keubeue meukurab ka dua gatai. I keubeue nyang saboh jih, jih sehat sidroe hana meukaleueng ngon i, teuh bah hue leumpang aju. Nyoe kon, watèe ineuk bah hue jih, ka meuhalangan ngon sinyoe gadoh-gadoh kurab. Kadang lé hai keu gatai dah hai keu. Meunan lah lam buet organisasi. Meunyoe na nyang meukurab lam kawan, ya, ti. Ya, bukan kacau, kayo macam mana? Ya kan? Karena di leubeh sidroe dumpeue hase. Karena na leumo meukurab nyan, sapeue hase buji. Si kahalangan ngon jih, si kana masalah. Ha, maka uroe nyoe tanyoe nanggroe nyoe hana gèt bak buet ramé-ramé biasa. Ya kan? Tapiléh bak keuchik pih han paih, lé tapiléh keu pih hana peutrön lom. Pakon salah piléh. Bak pakon tapiléh, hana kuteupeue meunan, pakon hana teupeue, hai ngeut teuh. Iban bak dudoe barô carông, na nyan han carông-carông lom. Ha, maka lam hal nyoe keuh BMU nyoe. Sehingga cok keusimpulan. Urusan lôn sagai nyoe. Nyang peubuet jih ureueng laén. Tuan kat Abia ketua. Na sekretaris, na bendahara. Pendapat silakan peuteubiet. Keputusan na bak ayah. Meunyoe cocok jeuet, meunyoe hana ikot keputusan ayah. Ilôn tukang menek sagai, saya bèk salah-salah. Meunyoe salah-salah, meusé ka salah hana paih lé, lôn bubar ju. Soe bubar? Pakon bubar? Memang ata lôn. Hai soe jok ata lôn, ureueng droe jok ramé-ramé ata lôn bubar. Karena lam donya nyoe jih, meunyoe na dua droe Tuhan reuloh donya. Lau kana fihima alihatun illallah lafasadata. Bumoe langét nyoe meunyoe na dua droe Tuhan, nyan reuloh. Sidroe Tuhan, keuputusan jih harôh sidroe jih. Meunyoe ka ramé-ramé, nyan ka reuloh. Meudayah mantong nyang tapeugah meupanitia han jalan. Pakat ureueng gampông nyang tapeugah dayah. Ramé-ramé teuma kompak. Angkat ju panitia, meu-é ju teungku. Ya dudoe kan paki lé sabe-sabe panitia. Hana iboh yum sagai droe, droe jih pakat sama-sama, nyang ka hana ipeugah bak droe. Keu ureueng nyang horeumat bacut, tuwoe beuet saleuem, hinan masalah. Dudoe ka mita teungku laén. Hana paih. Adakala teungku barokah hana sapeue na, dudoe ka geubloe honda. Nyang hana beureh panitia. Ka karu ya, ka teunang, soe ka geupajoh lom keu. Pueh teungku nyan. Sehingga i dayah nyan hana ék mi bleuet pih. Pakon le that uroe-uroe. Ha, jadi nyoe ka tapakat tapeubuet ju pu panitia nyoe, panitia jih tapakat tapeubuet beubeutôi aju. Soe nyang tem pakat, nyang han tem teubiet aju, pakat hana lé bubar aju. Pakat sambong lom, sambong lom. Karena ilôn nyoe reuloh BMU nyoe, ilôn hana susah lôn. Nyoe hana pakat lé. Ka hana pakat. Pakat lom jak peubuet. Ha, tapi alhamdulillah, uroe nyoe trok i luwa nanggroe na manusia jih, i luwa Aceh na, meusapa-meusapa ureueng nyan mandum, neubi lé Allah, teujadilah. Ha, maka uroe nyoe, rumoh nyoe keuneuk peuleumah bak droen ka lheueh rumoh, adak hana peuleumah ka lheueh cit. Cuman peureulée taduek-duek nyoe inti jih. Ayo, tanyoe tapeubuet nyang neujok lé Allah. Saling mengajak untuk kebaikan. Tapeugét target, iroe keuneuk pakat, keuneuk meuseudeukah saboh rumoh, péng tan, cara jih lakée péng bak gob. Pakat-pakat gob. Sehingga pahala ureueng peubuet ngon pahala tanyoe yue saban. Meunyoe deb noe tanyoe jeuet keu aktivis sosial nyang geuneuyue lé Rasulullah, insya Allah bisa, asal mau. Nyang bék peugah lôn hana asé, hana teuyue nyang hana asé, teuyue nyang asé-asé. Nyang bék peugah lôn han ék, hana teuyue nyang han ék, nyang ék-ék mantong. Su hana payah bloe, igoe hana payah sewa. Ha, soe nyang meurumpok kaleueng, ayo ajak melakukan kebaikan. Tanyoe tukang agen kebaikan sama dengan pelaku kebaikan di sisi Allah. Wallahu a'lam bishawab. Ilaihi maaf. Terima kasih ke Pak Camat. Tu bersama uroe nyoe, semoga keberkatan nyoe lebih berkat geutanyoe lé Allah. Nyang dia lakukan, kita nyang mandum-mandum nyang hadir. Jinoe tamong acara selanjut jih. Maka tatutupi telepon ngon doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nastaudi'uka ma 'allamtana fardud ilaina 'inda ihtiyajina ilaihi wa la tunsina abadan birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma zidna ilma wa fahma wa alhiqna bis salihin. Allahumma akhrijna min zulmatil wahmi wa akrimna binuril fahmi waftah lana abwabal ilmi wa zayyin lana bil akhlaqil hasanat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yusma' birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal 'isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma yassir lana umurana ma'ar rahati li qulubina wa abdanina was salamati wal afiyati fi dinina wa dunyana wa kun lana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina watmis ala wujuhi a'daina wamsakhhum ala makanatihim fala yastati'una al-mudhiya wal maji'a ilaina. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka bikal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.